Čačić treba dati ostavku. Ko je kome veće opterećenje? SDP, HNS ili HNS, SDP-o? Jel da Čačić treba dati Evo ostavku? gospodin 1600 kuna. Evo ga. Vi radite robovsku državu. Za koliko ono radite? Isto za 1600. Još koja nula. Jel da Čačić treba dati ostavku? Evo HNS postao teret. Ili mislite da je to sve u redu? Se slažete da Čačić da ostavku? Tu nije niko. Je. Se slažete da Čačić treba dati ostavku? Ko je kome veći Je li ovo teret? branitelj? SDP, HNS ili HNS, SDP-o? Jel da se slažete ga za megafon? Mislite da gospodin Čačić treba dati ostavku? Ko je veći teret kome? Da li SDP, HNS-u ili HNS, SDP-o? Ostavka. Tražimo ostavku Čega je ostavka? Društva na otvorenost vlade, tražili smo Ostavka. preskonferencije nakon sjednice vlade. Ostavka. Slažete s tim da Čačić mora dati ostavku? Ostavka. Možete reći kad ćete smijeniti vođu navijača sa zapovjednika interventne policije? A Mamića? Marijana? Aj, nemoj staviti onu snijati cigaretu. Na internet. Ko prošli put je stavila. Da. Aha. Zašto? Pa zato što... Nemo, molim te. Neću. Kada je maknem? Ne, neću. Neću snijati cigaretu. Nemoj staviti to. Ko će vidjeti? Pa ako su bila televizija. Koji je vaš komentar na podbačaj ove turističke sezone? Ne razgovarate sa poslodavcima? Mislite da ko je veći teret kome? Da li HNS, SDP ili SDP, HNS? Da vam se raspada koalicija? Kad mislite početi bilo šta Kad radi? ste ukinuti poreze? Jel da Čačić treba dati ostavku? Da ćete se riješiti 500.000 parazita lažnih branitelja. Krenite sa svom poslodavcem. Mislite da treba Čačić dati ostavku? Ko je kome veće opterećenje? Kad ste ukinuti vaše ministarstvo? Čačiću, ostavka! Jel da Čačić treba dati ostavku? Šta mislite? Ko je veće opterećenje? Vi SDP-u ili SDP vama? Se slažete da Čačić daje ostavku? Ostavka! Ostavka! Tražimo Ostavka! ostavku od Čačića! Čačića. Da, ostavku. A možete i vi to se naučiti? Ostavka! Ostavka! Čačić! Možemo očekivati. Ostavka! Ili nemate stvarno ništa morala. Ostavka! Moral je nula, jel tako? Pitajte sljedeći! Kazimir! Ministarstvima nisu Ratko plaćeni Čan. prije nego suradnici. Jel spavate Ponašaj mirno? se i tako prema njima.